Республика нэһилиэнньэтигэр босхо юридическай көмө өҥөтүн оҥороллор. Дойдуга босхо юридическай көмөнү оҥоруу туһунан федеральнай сокуон үлэлиэҕиттэн, итиннэ Ил Дархан киһи быраабы билиитигэр олоҕурбут ыйааҕынан Саха сиригэр былааннаах үлэ ыытыллар. Ол курдук нэһилиэнньэ быраап өттүнэн культуратын үрдэтиигэ Россия юристарын ассоциациятын Саха сиринээҕи салаата үлэлиир. Бүгүн Национальнай библиотекаҕа буолбут тэрээһиҥҥэ 14 тэрилтэ юриһэ кэлэн сүбэ-ама биэрдэ. Земельнайдар бааллар, налоговайдар бааллар, пенсионнайдар бааллар. Ону киһи холобура кыра кыһалҕалаах или улахан кыһалҕалаах буоллаҕына, бу туһааннаах специалистартан кэлэн бэйэтигэр консультациялаан улаханнык туһанар дии саныыбын. Уонна оттон сорох специалистар бу ыйбыт дьоннор телефоннарын сурунан баран дальше кинилэргэ эппиэт биэрэр түгэннэр эмиэ баар. Улуустарга ыытыллаллар. Холобура биһиэхэ Саха сирин үрдүгэр 34 Центр правовой информации диэн аһыллан үлэлии олороллор 2000 сылтан. Кинилэргэ барыларыгар бу маннык эмиэ тэрээһин ыытыллар бесплатный юридическай көмө диэн. Амма улууһугар, Горнай улууһугар правовой десант диэн эмиэ ыытыллар.